16 fulan Marsu tinan 2026 ne'e, akontese tan kazu soe bebé iha Ulmera, munisípiu Likisá. Membru Parlamentu Nasionál, deputada bankada CNRT, Lúcia Taiki, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Nia haktuir, iha segunda madrugada loron 16 ne'e, akontese tan inan-feton balun soe ninia bebé iha suku Ulmera, munisípiu Likisá. No bebé refere hetan salva husi komunidade sira iha suku Ulmera, no daudaun ne'e asegura ona iha ospitál. Enkuantu inan-feton ne'ebé soe nia bebé ne'e, autoridade seguransa asegura ka kaer ona, nune'e nia parte husu ba polísia atu kontinua halo investigasaun ba inan refere, hodi buka hatene kronolojia husi soe bebé ne'e. Hakarak, Agora daudaun inan balun kontinua soe bebé. Akontese iha horisehik dadeer madrugada, iha parte Ulmera, iha inan ida soe bebé, i agradese ba komunidade balun ne'ebé hetan kedas iha madrugada ne'e. I komunidade hodi kedas bebé ne'e ba iha sentru saúde, i ba iha ne'ebá, to'o ne'ebá kondisaun bebé di'ak kedas. I oras refere mós, polísia kaer kedas inan ne'ebé maka soe bebé iha ne'ebá, i husu ba polísia atu kontinua investigasaun ba inan ne'e, hodi hatene kronolojia tanbasá mak nia soe bebé ne'e. Enkuantu iha segunda-feira ne'e, Parlamentu Nasionál aprova ona projetu lei adosaun nian iha finál globál, ne'ebé ho objetivu atu proteje no promove salvaguarda direitu labarik sira-nian, ne'ebé konsagra ona iha Konstituisaun RDTL artigu 18. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.